Good afternoon, good afternoon. Welcome back to AR Radio Sal Jeruna Spain today, 3rd February 2021. As usual, Monday to Friday, the bulletins from our beloved country, Banjul, the Gambia. We now bring you the news from there. We start with the headlines, and after the details we are about to read. Point newspaper. TRRC says Jammeh uses religious to consolidate dictatorial regime. And Vice President Touray opens Janjanbureh Kankurang Festival, Grand Valley Farm, extols GRA for transparency. Then, Gambia referee to officiate Cameroon versus Egypt game today. Six killed in failed coup in Guinea-Bissau, president sees link to drug. Judiciary braces up for legal year opening. Now, the national news. Afrexim Bank award Green Africa launches Gambia Trade Roadshow. Darboe says was not invited to Barrow's inauguration. So those are the headlines from Point. So let's go to Standard newspaper. Standard newspaper. The Ministry of Interior says Gambians held in Senegal released. And then, as our headline, the first highlight photo on the background, Army says Gambia would not be used as base to attack Casamance. Manjai man on trial for rape of 8 years old girl. Six killed in failed Guinea-Bissau coup. So far, those are the headlines we have seen on the papers. Let's start with the first story we want to read, as we highlighted on the background. This one by Omar Bah. Army says Gambia would not be used as base to attack Casamance. By Omar Bah, Standard reporter. Rib Ahajalama Air Radio Sal Jerunas. Well, now the details. The Gambia Armed Forces has issued a stern warning that it will no longer tolerate the use of Gambian territory as a safe haven to either attack MFDC rebels in Casamance or Senegalese forces in the country. GFA, Gambia Armed Forces Director of Operations, Lieutenant Colonel Yero N.A. Jallow, who led a delegation of senior military officers, parliamentarian and chief of Foni Kansala, told the villagers of Balen, where the shooting took place, that the army will henceforth take control of the border. We will continue to defend the territorial integrity of the country at all times. Your safety and the safety of your properties will be guaranteed, and we can assure that no individual or group will be allowed to use this country as a safe haven to launch attacks. He told the villagers that President Barrow and Chief of Defense Staff are very concerned about the incident and will do everything to protect the area. The commander of Kanilai 4th Battalion, Lieutenant Colonel Omar Bojang, urged all families who deserted their villages to return, saying the military is working on building confidence with the residents. We urge all residents and Gambians in general to avoid spreading unverified or verified information by battalion, which battalion will ensure that the peace and security of the area is guaranteed, Lieutenant Colonel Bojang said. He said the army has been active along the border to ensure the area is safe for residents. He said, we have checked all the border lines to ensure that the place is safe. So we are closely monitoring the area, and the residents can be assured that GFA, Gambia Armed Forces, will do everything to restore total normalcy in the area, Lieutenant Colonel Bojang said. Return to normalcy. They said normalcy is gradually returning in Baleng and its surrounding villages affected by the shooting, as those who reportedly left the villages are returning, but not without fear for their safety. A teary-eyed Baleng Village VDC chairman Seku Bojang told The Standard Monday's incident was terrifying. We felt neglected because we look around, but we could not see our Gambian soldiers. Imagine foreign forces fighting rebels on Gambian soil, and Gambian soldiers are nowhere to be seen. That was hard to take because we were left in the middle between rebels and Senegalese soldiers fighting on Gambian territory. We were shocked and scared because if the Gambian soldiers rather were around, it wouldn't have happened, they said. We are still not feeling safe in our own country. We don't want them, that means the Senegalese forces, here because they are not here for our security. They should leave. This is the Gambia. We want Gambian soldiers to give us protection, not foreign troops. The Alkalo of Kampa, Dembo Bayi, said they were worried since the incident, but they feel reassured by the presence of Gambian soldiers. We want to urge the government to replace the Senegalese forces with the Gambian army. We feel more secure and safe seeing Gambian soldiers around us, the old man said. That's true. Reacting to the concerns raised by the villagers about the continued presence of ECOMIG troops in Foni, National Assembly member for Kansala Musa Amun Nyas told journalists that discussions are underway regarding the issue, saying his position is that the forces should be withdrawn from the area as quickly as possible. My opinion, that's the only remedy for this situation. So stay tuned, don't go away. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, assalamu alaikum. Baadiŋolu, hani bii n ali baadimmaa Alhaji Adam, Radio Spain bankoo kaŋ salsaato kono, n na Facebook timeline, Alhaji Adama Diba, or Alhaji Radio, or my blog, or n na channel o ɲiŋ to, meŋ mu YouTube ti, Alhaji Adama Diba also. So, komi n dalita a la ɲaameŋ kibaaroolu, ka bo teneŋo la fo jumoo la, bii karoo tili 3 la February, muta naŋ koteke, ka naa ka foloo kibaari kuŋolu la niŋ details o meŋ bota karaŋ na santeŋ. Yoo, Point la kibaari kuŋ foloo meŋ finta jee, TRRC ko Yaya Jammeh, komeŋ ate a ye meŋ ke wo lem doroŋ diinoo a ye wo le taa puru a si a la ɲiŋ fansu maraloo mansakundaa sotondi noo ɲaameŋ, wo siimaayandi noo ɲaameŋ, komeŋ i ka a fo meŋ na consolidate dictatorial regime. Kuu maŋ a tinna, komeŋ a ye diina ɲaatonkoolu mennu kafu ɲoo ma, a ye i use, ka a je ko ate mu heinous le ti, moo le meŋ ate buka moo toora, Ala la moo le mu. So, diina dunkewolu fanaŋ laata a kaŋo la, so, a naata naa ɲiŋ marali siifaa soto noo Gambia bankoo kaŋ. Yoo, i ko Gambia la referee Kassama, i ko ate le be tara la Cameroon niŋ Egypt teema bii la ɲiŋ semi final o ɲiŋ. Moo wooro ye meŋ fo saayiŋ, bari kono moo 11 Guinée Bissau la ɲiŋ coup d'État meŋ felita teŋ, foloo ko moo 11 civilian meŋ faata, bari bii naata a fo koteke ko moo wooro meŋ faata ɲiŋ coup d'État meŋ ye a kata nuŋ puru ka Guinée Bissau la mansakundaa boyindi aniŋ Umaro Sissoco ɲiŋ. N na kiiti buŋo ɲiŋ to, meŋ be ko judiciary, n na kiitindulaalu la, i ka a fo meŋ na santeŋ i be naa la legal year, niŋ i ye wo moyi doroŋ luwaalu, i ka luwaalu jombo luŋo meŋ na, niŋ saŋ kutoo yelemata February janniŋ n na independent be sii la. Ka continue hani bii, Vice President Touré, i ko a ye daayeloo ke Janjanbureh la Kankurang Festivaloo meŋ ye a kankulaa nuŋ, a ye daayeloo ke wo la. Yoo, faamoo meŋ, company ka a fo i ko Radville Farm, wolu fanaŋ ye extol ke GRA la komeŋ. I ye GRA jayi kuwolu la de meŋ ye dookuu kendoo meŋ ke, komeŋ wo le mu transparency, wo le mu i la kuwolu ye a lankenema ɲaameŋ Gambia diŋolu ye. Yoo, duuma la i la national kibaaroo ɲiŋ, wo le mu ɲiŋ bankoo meŋ i ka a fo a ye ko Afrexim Bank, aniŋ Oakwood Green Africa, wolu fanaŋ naata naa Gambia Trade Road Show ɲiŋ, i naata wo le dati. Yoo, Lawyer Ousainou Darboe, UDP la leader aniŋ Secretary General, a ko, a ye meŋ fo, a ko maati buuɲaa Barrow la inauguration meŋ keta stadium o ɲiŋ to. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu meŋ bota Point. So, ŋa taa Standard Newspaper, Standard Newspaper. Kibaari foloo meŋ finta Standard Newspaper, Ministry of Interior, ɲiŋ marata bankoo kono kuwolu la aniŋ poliisoolu, i ko i ye Gambia diŋolu meŋ muta, i be Senegal, ko i ye i bula le, i ye meŋ dantee. Ka continue, komeŋ n na kibaaroo faŋo kuŋo foloota meŋ na, wo le mu Gambia la army, i ko Gambia, i te Gambia ke la dinkiraa ti daameŋ i buka naa naa ka boyinkaŋo ke Casamance nkoolu la, Gambia te ke la wo dinkiraa ti, army le ɲiŋ bambandi. Manjaayi kewo meŋ i be a kiitindi kaŋ komeŋ sanji seyidindiŋ sunkutundiŋo, i ko a ɲapita wo le kaŋ ka a laaɲooyaa. Ka continue hani bii, i ko moo wooro wo le faata Guinée Bissau la ɲiŋ fail coup ɲiŋ to. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti meŋ fintita Standard Newspaper. So, ŋa muru ŋa taa kibaari foloo meŋ ŋa a karaŋ Angale kaŋo ɲiŋ to, details o ŋa naa a karaŋ le Mandinka kaŋo ɲiŋ to. Wo le mu Gambia la army ko i te paree la puru ka a je ko Gambia moo sooto taa, komeŋ foreign national forces, puru ka naa ka sii Gambia bankoo kaŋ, i ka Gambia ke dinkiraa ti, i ka bo jee i ka taa moo doolu boyinkaŋ i la bankoo kaŋ. I ye wo bambandi Gambia diŋolu ma le. Yoo, kibaaroo ɲiŋ meŋ ye a safee wo le mu Omar Badi. Kibaaroo kuŋo to a ye meŋ safee jee, komeŋ m bota meŋ fo la teŋ, wo le mu Gambia army ko i te soŋ na muumee ke puru i si base ke, soojaaroolu si base soto Gambia bankoo meŋ maŋ ke Gambia soojaaroolu ti puru ka taa boyi Casamance kaŋ. Ka continue kibaaroo ɲiŋ faŋo kono meŋ be jee to, ko Gambia la armed forces komeŋ i ye kayitoo bondi, wo kumakaŋo bondi meŋ bambanta baake, i be dandalaaroo ke kaŋ ko i te soŋ na koteke, koteke de, no longer tolerate, i te soŋ na a la kote koteke puru muŋ na Gambiyanoolu la bankoo, n na banku buutoo ɲiŋ kaŋ, ka a je ko soojari kotoŋolu si naa wolu ke i la safe haven ti, i la maaboo dulaa, ka a je ko puru ka boyi MFDC Casamance rebelolu kaŋ, wo Senegal forcesolu n na bankoo kaŋ, in the territory, komeŋ bankoo kaŋ, itolu ye a yitandi ɲaameŋ. Ka continue, i ko meŋ mu ɲaatonkoo ti, Director of Operation, komeŋ meŋ ka i la kuwolu jiibee, i ɲanta kuwolu meŋ taamandi la army kono, kuwo korondiŋ baake le, i ka a fo meŋ ne director, meŋ ka direct, Lieutenant Colonel Yoro N.A. Jallow. Meŋ ate le ye ɲaatonkayaa ke moolu, kafoo meŋ wulita puru ka taa ɲiŋ dinkiraa to, aniŋ military official teŋ, senior officialolu teŋ, aniŋ depitewolu, aniŋ seefoo, meŋ bota Fooɲi kansala. A ye meŋ fo, komeŋ wo saatee moolu meŋ keloo faŋo keta meŋ na daa la, i ka a fo daameŋ Balen, ko where shooting took place, komeŋ i ye a yitandi ɲaameŋ, komeŋ kesoo fayita maafaŋo meŋ na, komeŋ that the army, komeŋ Gambia la army ka taa ka a je ko saayiŋ itolu le bi naa ke la moolu ti, wo telu le moolu ti saayiŋ, soojaroolu ti mennu ɲanta ka wo maafaŋo ka jee taa ka a control. I ye meŋ yitandi wo saatee moolu la, kabiriŋ i taata Balen. A ko i be continue la puru ka a je ko ka Gambia la banku kulukuloo ɲiŋ, komeŋ n na bankoo, n na taa la keyaa ti moo kote tante, ka a tankandi, ka a defend. Puru muŋ na of the country at all time, wo lemu waati wo waati, komeŋ i ye taa dookuwo meŋ na, i be wo le ke la. A ko ali la tankoo aniŋ fanaŋ ali la feŋolu la tankoo, wo mu feŋ ne ti, m be ali dankeneyandoo le, i ka a fo meŋ na guaranteed. Aniŋ we can assure, m be yitandi la ali la ko that moo kiliŋ te naa, wo group kiliŋ te naa meŋ si soŋ puru n na bankoo koto taa ka wo ke dinkiraa ti daameŋ i be a ke la maaboo dulaa ti, Angaloo ka a fo meŋ safe haven, komeŋ niŋ i ye tiɲaa, i taa kuu doo ke, i ye naa muru naŋ ka naa maaboo n na bankoo kaŋ, puru ko te soŋ noo la. Muumee ke moo kiliŋ naalu ye ka taa fo hani groupoolu faŋolu. Hani bii ka continue, a ye meŋ fo kibaari tal, saatewo moolu ye jee to ko President Adama Barrow aniŋ i la Chief of Defense Staff, ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ suula kuu lemu ko a ti ko about the incident meŋ keta ɲiŋ dinkiraa to teŋ, ko will do everything, i be i la katakuwo bee le ke la ka a je ko i si ɲinnu kanta noo ɲaameŋ, i si tankandi noo ɲaameŋ wo maafaŋo ɲiŋ. Meŋ mu commander ti Kanilai Battalion 4, Lieutenant Colonel Omar Bojang, a ye kumandiroo ke moolu mennu be siiriŋ wo maafaŋo la, wo famililu teŋ ko mennu bota i la saatewolu ɲiŋ to saayiŋ teŋ, i be meŋ fo kaŋ komeŋ ka muru, i be saying the military is working, komeŋ ka muru naŋ i la dinkiraa ɲiŋ to, komeŋ military meŋ fo ke i be dookuwo ke kaŋ ne ka a je ko i si sabatindiroo ke feŋ na meŋ be ko confidence, komeŋ lannayaa, i si naa laa i la ko wo maafaŋo moolu, komeŋ itelu soojaroolu, ko tana wo tana te jee, i si naa i la dinkiraalu ɲiŋ to, i be meŋ yitandi kaŋ, i be wo dookuwo ke kaŋ. Hani bii, a ko i be kumandiroo ke kaŋ, komeŋ mennu bee be siiriŋ wo maafaŋo la, Gambiyanoolu teŋ in general, komeŋ aniŋ Gambiyanoolu bee muumewo, puru si a kata, n si jamfa kumoolu la, information walla kibaaroo meŋ ka a janjandi meŋ i maŋ a verify, komeŋ i maŋ a jiibee fo tooɲaa lemu fo tooɲaa nte, n si kata ŋa jamfa wo kuu siifaalu la, bayiri ɲiŋ mu kuu le ti yafaroo le be a kono, sako feŋ meŋ be ko kidoo ka fayi dinkiraa meŋ to, niŋ mennu be siiriŋ wo maafaŋo to, i kana feŋ fo meŋ a si moolu kijoo teyi, wo kana kuu le samba naŋ meŋ a maŋ beteyaa. A ye wo dandalaaroo ke wo la. A ko ate la battalion will ensure, komeŋ ate be mara la ɲiŋ battalion naaninjaŋo meŋ ma, meŋ be Kanilai, that peace, wo lemu kayiroo aniŋ tankoo wo maafaŋo la, komeŋ ko dankeneyandi ye, ko taa, ko wo mu feŋ ne ti, i ye wo laahidiyandi le ko wo be soto la wo maafaŋo la, ate Lieutenant Colonel Bojang meŋ marata Kanilai. A ye meŋ dantee fanaŋ, a ko army ɲiŋ has been active waati wo waati, itolu saayiŋ teŋ, i be i la dookuwo ke kaŋ ne wo border maafaŋo la jee to ka a je ko puru wo maafaŋo ɲiŋ si ke tankoo ye mennu be siiriŋ jee to. A ko i ye dulaalu bee check le, komeŋ ka taa ka futa dulaalu to ka a jiibee wo border line o ɲiŋ ne, wo saatewolu meŋ be wo dandaŋo la meŋ be border ɲiŋ to ka a je ko wo dinkiraa ɲiŋ a si ke dulaa ti daameŋ a si koyi puru Aniŋ fanaŋ we are closely monitoring, komeŋ santeŋ i be jee le ka korosiroo ke baake wo maafaŋo ɲiŋ na, aniŋ fanaŋ the residents, komeŋ moolu meŋ be siiriŋ wo maafaŋo la, can be assured this, puru i si laa ko Gambia la armed forces will do everything. I bi naa i kata kuwo bee ke la puru i si naa sabatindiroo ke wo dulaa la, i ka a fo meŋ na normalcy, wo lemu jee si tara normal, komeŋ a be nuŋ ɲaameŋ wo area ɲiŋ. Lieutenant Bojang ye meŋ dante. So, ka naa diyaamu fanaŋ komeŋ murun, komeŋ ka naa naa jee la tenkuŋo la, i ka a fo meŋ na normalcy, komeŋ kuwolu be nuŋ ɲaama, i sayi ɲaama, i diyaamuta wo fanaŋ la ko normalcy is gradually, saayiŋ m be temboo meŋ to, wo be taama kaŋ ne, meŋ be ko, saatewolu meŋ be ko Balen, aniŋ fanaŋ a la surrounding na dandaŋo la saatewolu meŋ be jee to, meŋ ye mantoora kuwo soto, niŋ i naata a jiibee wo kidifayoo meŋ keta wo dinkiraa ɲiŋ to, daameŋ i ye a fo ko moo jamaalu bota i la saatewo to, i borita i taata, saayiŋ i be muru kaŋ naŋ ne. Ko bari not without fear, aniŋ santeŋ wolu be muru kaŋ ne nuŋ silandaa ɲaa te la, bari i ye a je ko tankoo ɲiŋ be jee to le, a ye meŋ dante. Naata naa tenteŋ komeŋ tiyari, ayi, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti ɲaakuyaa, walla karoo la wo kewo ɲiŋ meŋ be diyaamu kaŋ, ɲiŋ kete kuyaa ti meŋ be ko Village Development Committee ɲiŋ, i la chairmanoo meŋ mu Sekuna Bojang ti. A ye meŋ fo ɲiŋ kibaari bundaa Standard, teneŋ luŋo la ɲiŋ problemoo meŋ sotota komeŋ i la ɲiŋ maafaŋo la ko ɲiŋ keta feŋ ne ti, ayi, terrifying, niŋ wo moyi doroŋ, ayi, hadamadiŋolu meŋ be siiriŋ wo maafaŋo ɲiŋ na, a ye keeɲaa le bondi i kono, i jaakalita, i maŋ a loŋ i be muŋ ne ke la, ko itolu ye meŋ miira doroŋ, wo lemu ɲiŋ mu kuu le ti, i ye daa le bo i la kuwo to, kaatu ko niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye kuwolu jiibee meŋ be around, look around, niŋ i ye wo maafaŋo jiibee around, komeŋ a ko bari we could not see, komeŋ itolu wo waatoo la, niŋ i ye a je terrified ta, i maŋ Gambia la soojaarolu, niŋ i ye jiibeeroo ke, i buka Gambia la soojaari je i dandaŋo la. So, wo mu kuu le ti meŋ, niŋ moo jumaa le si a je noo ko foreign forces olu meŋ be keloo ke kaŋ on Gambian soil, komeŋ moo be wo miira noo la ɲaadii le. Foreign forces olu be keloo la Gambia, i niŋ rebelolu, bari wo le wo ti. A ko, and Gambian soldiers are nowhere to see, wo lemu Gambia la soojaarolu meŋ ɲanta ka itolu tanka wo dinkiraa to, moo buka i je i dandaŋo la fo ɲiŋ kelelaalu. A ko moo si wo kuwo miira noo ɲaadii? Village Development Committee la chairmanoo Sekuna Bojang, a ye meŋ dante kibaari taalaa ɲiŋ. A ko that was hard, ɲiŋ mu kuu le ti a koleyaata baake puru ka taaroo ke, kaatu ko we were left in middle, komeŋ itolu niŋ kuu mu, ɲiŋ mu kuu le ti a koleyaata i bulu baake because itolu be teema le. Niŋ i ye a jiibee rebelolu niŋ Senegal soojaarolu, waatoo meŋ na i be keloo la on the Gambian territory, komeŋ Gambianolu la banku kulukuloo faŋo kaŋ. So, wo keta kuu le ti, a koleyaa baata itolu kaŋ ne wo waatoo. A ko, we were shocked. Ɲiŋ keta barankaŋ kuu baa le ti aniŋ kiijafaroo meŋ a tambita, aniŋ siloo la karoo la, kaatu ko niŋ i ye a jiibee Gambia diŋolu la soojaarolu, wolu were around wouldn't be, komeŋ niŋ a tara, if the Gambian soldiers, komeŋ niŋ Gambia diŋolu la soojaarolu be i dandaŋo la wo waatoo la, a ko meŋ keta, wo te ke la, a ye meŋ dante. Ka continue hani bii, a ko we are still not feeling safe. Ate ye meŋ fo de, a ko hani bii, itolu, hani bii i maŋ a je ko i be tankariŋ de, hani bii i maŋ tara wo jee kaŋ. I ye meŋ muta i hakiloo kono ko hani bii kuu si ke noo le, a ye meŋ dante in our own country, i la bankoo ɲiŋ kaŋ, komeŋ m bee la bankoo ɲiŋ. A ko we don't want, a ko i maŋ lafi muumee, muumee, muumee ke, a be jumaa le la, ɲinnu, wo le mu Senegal soojaarolu ti ko, i la jee komeŋ here, komeŋ wo dinkiraa ɲiŋ to, they are not here for our security, ko i maŋ tara jee puru ntolu la tankoo kaŋ. A ye meŋ dante. A ko ɲinnu ɲanta ke la moolu le ti mennu ɲanta wo dinkiraa bula la i la dinkiraa ɲiŋ. A ko, this is the Gambia, ko jaŋ mu Gambia le ti, a ye meŋ dante, a ko, we want Gambian soldiers, komeŋ n lafita Gambia soojaarolu to give us protection, puru i si naa wolu si tankoo sotondi n ɲe, not foreign troops, komeŋ i maŋ lafi wandi bankoo moolu la soojaarolu. Alkaaloo fanaŋ meŋ bota saatewo meŋ i ka a fo jee Kampa, ɲiŋ problemoo futata wolu bee to le, Dembo Baji, a ye meŋ fo ko itolu Ɲiŋ keta jaakali kuu baa ti, i be jaakaliriŋ, i maŋ a loŋ i be muŋ ne muta la since the incident, kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta waatoo miŋ na, ko bari they feel reassured saayiŋ niŋ kumu i muruta naŋ, i be laariŋ kuwolu la domandiŋ by the presence of Gambian soldier, komeŋ saayiŋ teŋ Gambia la soojaaroolu mennu be jee to, wo ye wo tinna ko i reassured by the presence. So, ka continue hani bii a ko itolu lafita meŋ na i be kumandiroo ke la mansakundaa la i si a je ko ka ɲiŋ bondi jee wo lemu Senegal soojaaroolu ti, Gambia soojaaroolu sayi i nooto, I mean, dante. A ko itolu be meŋ je kaŋ doroŋ more secured, komeŋ i lafita meŋ na doroŋ wo lemu tankoo si wara jee to, aniŋ fanaŋ safe si Gambian, komeŋ doroŋ ka Gambia la soojaaroolu je dandaŋo la, wo le be a je la ko itolu i be tankariŋ i ye meŋ dante. Naata naa tenteŋ ate keebaa ɲiŋ, a ye ɲiŋ kumakaŋolu le lankenema kibaari taalaa ɲiŋ ye kabiriŋ i ye a ɲininkaa. I be diyaamu kaŋ nuŋ kuwolu la meŋ be ko concerns, wo lemu moolu la suuloo la, meŋ ye a wulindi ko maafaŋo moolu teŋ, saatee moolu teŋ, meŋ keta continuous presence, komeŋ ɲiŋ soojaaroolu meŋ be ko ECOMIG soojaaroolu hani bii be Casamance maafaŋo ɲiŋ na. National Assembly member, depitewo meŋ be Fooɲi kansala, Fooɲi, wo dinkiraa ɲiŋ to, Musa Amun Ɲaasi, a ye meŋ fo journalistolu ye ko that kaccaalu be keriŋ ne, saayiŋ teŋ, meŋ be taa kaŋ, meŋ be dendiŋ kuwolu la puru ɲiŋ, ka a fo ko, ate a la loondulaa meŋ ti ko, is that, wo le ɲiŋ ti ko, the forces, wo lemu ɲiŋ soojaaroolu, ɲinnu i ɲanta ka bo Gambia bankoo kaŋ, ate be kaccaa wo kaccaa ke kaŋ bii, aniŋ ɲaatonkoolu, aniŋ depite buŋo to daa wo daa, wo lemu ate la concern ti puru si bo wo maafaŋo la, a si tariyaa ɲaameŋ, a si soto noo ɲaameŋ. Yoo, ɲiŋ ne mu kibaari foloo ti ŋa meŋ desire puru ka a futandi ali ye Angale waniŋ Mandinka kaŋo to kabiriŋ m bota kibaari kuŋolu. So, hani bii, ali i lamoyi domandiŋ, fonkoo la tondi jinguloo, then after m be muru la naŋ. Welcome back. Now with Standard newspaper, rather. The headline, Gambians held in Senegal released. This one by Lamin Cham, Standard editor. Read by Alhaji Adama, AIR Radio Sierra Leone. Now the detail. It's a short story. The Minister for the Interior, Yankuba Sonko, has confirmed that the three Gambians arrested by Senegalese ECOMIG forces in Foni in the wake of the January 24th fighting with separatist MFDC rebels are alive and have been released. The trio was reported to have been taken away to Dakar by the soldiers since their arrest on Monday. According to Minister Sonko, the trio, Alkalo Modu Mbai Bojang of Karol village, Fabakary Bojang, also from Karol, and police CID officer Abdou Jammeh, have all been returned to the Gambia and are being kept at a safe place, undergoing medical check-ups before being reunited with their families. They all look sound and healthy from outside, but I gave instructions for them to be medically checked too, Sonko said. He disclosed that the case of the third man, Fabakary Bojang, was not very well known, but he too was arrested in the wake of the same incident. The fate of the arrested Alkalo and the CID officer was the subject of concern among Gambians who expressed outrage outrage about their arrest. The local National Assembly member Musa Amun Nyassi also confirmed the return of the three men. They are all back. In fact, we are delighted that a third one whose case was not very well known was released too, Nyassi told The Standard last night. On Wednesday, The Standard broke the news about the detention of the men in Dakar, Senegal. It ends there. Stay tuned. Don't go. Back momentarily after a short jingle. Yaasa m baadiŋolu, hani bii ŋa continue kibaaroo, hani bii m be Standard le. Ɲiŋ kibaari doo ɲiŋ, ministry bundaa meŋ marata bankoo kono tankoo la aniŋ polisoolu. I ko i ye moolu mennu muta, Gambia diŋolu, i ye i bula le. So meŋ ye ɲiŋ safee Lamin Cham, Standard la editor. M be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, AIR Radio Spain bankoo kaŋ. Sasa ŋa continue kibaaroo ɲiŋ faŋo kono meŋ be jee to, ministry bundaa meŋ marata bankoo kono kuwolu la, i la ɲaatonkoo meŋ mu Yankuba Sonko ti, a ye ɲiŋ dankeneyandi ko Gambia diŋ saboolu mennu ye i muta Senegal, Economic Forces olu fooɲi ko waatoo meŋ na January 24, January tili 24, keloo meŋ sotota, meŋ lafita ka fara Senegal bala MFDC rebelolu, ko meŋ ko ɲinnu i be i niyo la le, tana maŋ soto, i ye i bula le fanaŋ. Ko ɲiŋ moo saboolu was reported to have been taken, ko meŋ moolu ye a fo nuŋ, ko meŋ kibaaroolu ye meŋ bondi ko i ye i samba Dakar le by the soldiers, ko meŋ Senegal soojaroolu kabiriŋ i ye i muta Teneŋ luŋo la. Yitandiroo ke ko ate Minister Sonko ko ɲiŋ moo saboolu meŋ be ko Alkalo Modou Mbye Bojang meŋ bota Karol saatewo ɲiŋ to, Fabakary Bojang, wo fanaŋ bota Karol saatewo ɲiŋ ne to, aniŋ polisoo, CID polisoo meŋ Abdou Jammeh meŋ have all been returned, komi i bee muruta naŋ saayiŋ te Gambia bankoo kaŋ, naata i samba dulaa to ka i samba daameŋ, i be tanka la daameŋ, saayiŋ teŋ i be jiibeeroo le koto, dokitoroolu be i jiibee kaŋ, i ka a fo meŋ na medical check up, janniŋ i be a fo la i bi naa ka futa i la dimbaayaa la. A ko i bee be kendeyaariŋ ne, niŋ i naata jaata kendeyaa la karoo la from outside banta la, bari a si ke noo konoto kuu doo be jee, bari banta la ate ye meŋ dante. A ko ate le ye kaŋo dii ko i si taa dokitoroolu yaa puru i si i check. Ate Sonko a ye meŋ dante. A ye ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ case ɲiŋ ko meŋ niŋ i ye a jiibee moo sabanjaŋo ɲiŋ meŋ be ko Fabakary Bojang, a ko wo la kuwo maŋ loŋ nuŋ waatoo meŋ na ɲiŋ moolu be i muta la, waatoo meŋ na ɲiŋ incidentoo keta, waatoo meŋ na kuu koleyaata, ate la kuwo naata naa loŋ, wo le mu jumaa ti, Fabakary Bojang, i ye a loŋ wo tumoo moolu ka a fo le nuŋ moo fula. Ko niŋ i ye a jiibee waatoo meŋ na ɲinnu be muta kaŋ, waatoo meŋ na meŋ be ko alkaaloo ɲiŋ aniŋ CID officer ɲiŋ, ko was the subject of concern. Wo waatoo moolu ye sulata wolu le la kuwo la, bari i ye wolu le taa loŋ, bari ɲiŋ doo taa maŋ loŋ, moo buka ate taa fo, bari i maŋ kuwo meŋ loŋ, moo buka wo fo noo. A ye meŋ yitandi, ko meŋ moolu la diyaamoo la karoo la, meŋ keta ɲinnu la mutoo ɲiŋ ti. Ka continue ko meŋ mu wo maafaŋo depitewo ti, meŋ Musa Amun Ɲas, kabiriŋ kuwo keta a fanaŋ maŋ sii, a be a la dookuwo la, ko meŋ wo maafaŋo moolu yaata meŋ na, wo le mu doroŋ ka i la issue-olu taa ka i topatoo, ko meŋ bari depitewo la dookuwo mu wo le ti, i la maafaŋo moolu ye ke i daa ti, ye ke i tuloo ti, i buloo niŋ i siŋolu. Wo kamma la a ye ɲiŋ ite confirm fanaŋ, ate fanaŋ ye ɲiŋ kuwo tooɲaayandi ko ɲiŋ moolu, moo saboo bee i muruta naŋ ne, i be Gambia bankoo kaŋ. A ko i bee naata le. A ko tooɲaa ko itolu kontanta baake, ko meŋ moo sabanjaŋo ɲiŋ, meŋ a la case ɲiŋ moo jamaa maŋ a loŋ nuŋ, ko i ye wo fanaŋ bula le. Ate Ɲasi ye meŋ fo ɲiŋ kibaari taalaalu ye, ko meŋ be ko Standard kunuŋ suutoo la. Wo tuma niŋ Lamin Caam be kacaa kaŋ. Ko araba luŋo la Standard, i ko araba luŋo la Standard, ɲiŋ kibaari bundaa ɲiŋ, wolu le ye ɲiŋ kibaaroo bondi ko i ye moolu muta, meŋ keta Senegalinkoolu, Gambia diŋolu fooɲi, ye i samba Senegal, itolu le ye a wake up Gambia diŋolu ye. Gambia diŋolu la loŋo sunta ɲiŋ Standard le la, kabiriŋ i ye a fintindi. So, ali kana taa dulaa to, m bi naa ɲaato domaŋ ne. Jinkuloo bota. Welcome back. Now with Point newspaper. TRRC. Jammeh uses religion to consolidate dictatorial regime. This one by Ali Jaw, Point reporter. Riba Hajalama Air Radio Sal Jerunas. Now the details. In its report submitted 2 months ago to the Barrow administration after about 3 years of intense investigations, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission, TRRC, has uncovered Jammeh's use of religion to consolidate and solidify his dictatorial regime to cling longer onto power. According to the report, former President Yahya AJJ Jammeh, as they call him, knew that religion was a potent weapon he could use to solidify his dictatorship. Jammeh would, over the years, appeared in public dressed only in white kaftan, cultivating the image of sainthood and purity. He would always carry a Quran and praying beads to build an aura of religiosity. He also cultivated this image to the extent that people started entertaining the idea that he had a supernatural powers. This was all the more so when he started the Presidential Alternative Treatment Program, PATP, during which he claimed to have received a mandate from God, who gave him the power to cure HIV and AIDS and other diseases. The TRRC reports also states that with his influence of religious leaders on the populace, Jammeh took them along with religious organizations to prop and maintain his dictatorship. Jammeh skillfully utilized the ideological zeal of members of religious organizations such as the Supreme Islamic Council to perpetuate an image of a righteous, rather, God-ordained leader. This appealed to the majority Sunni population who believe that God chooses leaders and that the people should keep that leader in position until God removes the leader. It is explained that belief that former President Jammeh possesses supernatural powers was not only limited to private individuals, but top religious leaders such as imams. An example of the grip Jammeh had on the Islamic religious leaders is captured in a video which saw Jammeh pouring water at the steps of the grand entrance, rather, at the State House, and the imam and other persons present scrambling to touch some of the water as if it were holy or spiritual water. The report further states that over the 22 years of the regime, former President Yahya AA, or sorry, AJJ rather, Jammeh destroyed all religious and cultural institutions that posed the slightest potential to challenge his narrative and co-opted those that fed into his narrative, which further entrenched and solidified his rule. The reports further stated that the Supreme Islamic Council was gradually altered and deviated from the objective which led to its formation and was used by Yahya AJJ Jammeh and the military junta as a potential tool that could help him consolidate his persona as a gallant champion of the Islamic religion and help him maintain his grip on power. From the onset of his quest to hold on the power, Jammeh exchanged the military uniform for the big white flowing gown generally worn by spiritual or religious leaders in the sub-region. Flowing gown gradually worn spiritual or religious leaders in the sub-region. The choice of white represents a symbolic notion of purity and godness, which resonates with the deeply religious, spiritual Gambian public. Or to advance the image of a spiritual, divinely guided man, Jammeh began to carry the Quran in one hand and a sword in the other. Jammeh then posed the awe-inspiration or inspiring persona a notch higher by announcing that he could cure a plethora of ailments, including asthma, infertility, diabetes, hypertension, and even HIV and AIDS. It ends there. So stay tuned. We'll back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, saama baadiŋolu, ŋa continue kibaaroo la, ɲiŋ mu kumakandinaa ti meŋ a bota TRRC la kayitoo meŋ i ye a submit president yaa. I ye meŋ safee jee ko Yaya Jammeh religionolu taa puru ka a je ko a si a la ɲiŋ fansuŋ maraloo ɲiŋ mansayaa ɲiŋ sotondi noo ɲaameŋ. Meŋ ye a safee Ali Jaw, Point la kibaari talaa meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama Yara Radio Spain bankoo kaŋ Salsata kono. I ko waatoo meŋ na TRRC kari fula komanto, i ye i la ripootoo ɲiŋ i ye a dii Barrow la mansakundaa la kabiriŋ sanji 3 meŋ keta kisikisiri jawu jawoo ti de, komeŋ ɲiŋ kafoo meŋ i ka a fo i ye ko ɲiŋ commissiono TRRC, wo lemu truth, tooɲaa, ka kuwolu ke kafundi ɲoo kaŋ, komeŋ ka moolu murundi ɲoo kaŋ dedaaroo la. Commissiono ɲiŋ komeŋ i ye meŋ bondi i la kisikisiroo ɲiŋ kono, ko Yaya Jammeh religiono a ye wo le taa puru a si a la ɲiŋ fansuŋ maraloo i ka a fo meŋ na dictatorial regime, puru a si mee noo semboo to ɲaameŋ. Ka continue, a ye yitandiroo ke ko ripootoo ɲiŋ kono former president Yaya Jammeh meŋ ka a kumandi AJJ Jammeh la, a ye ɲiŋ loŋ ko that religion ɲiŋ mu feŋ ne ti, diinoo mu feŋ ne ti, a semboo warata baake jooraŋ ne meŋ a si a taa noo puru a si a la dictatorship ɲiŋ bambandi noo ɲaameŋ. Yaya Jammeh, komeŋ ate he would over years, komeŋ sanji jamaa komanto, daameŋ jamaa kono niŋ a be finti la a ka i paree ɲaameŋ, wo lemu kafitaani koyoo. Aniŋ fanaŋ, a wo waatoo le a naata naa sotondiroo ke feŋ na meŋ be ko image of sainthood, wala moolu naata naa a muta feŋ ti meŋ diina dunkee baa le mu, aniŋ moo le mu, i se a fo doroŋ a seneyaata, wo purity, moo le mu a ti Ala la kuwo doroŋ a be wo le to, purity, a maŋ kuu koto soto meŋ si ke baara jawoo. Ka continue ko ate waati wo waati a si Alkuraanoo wo le ka tara cafuriŋ a buloo kono aniŋ tasabawo ɲiŋ moolu ka wiridoo ke meŋ na puru a si looroo ke feŋ na meŋ be ko religiosity wo le mu diinoo la karoo la, a si wo sotondi noo moolu la karoo la ɲaameŋ moolu si laa a la. Naata naa tenteŋ fanaŋ ko he cultivated, a ye dookuwo ke fanaŋ niŋ i ye a jiibee ka alhaaloo bondi, alhaaloo meŋ futata ko that people, moolu datita puru ka ɲiŋ taa je ko, ka ɲiŋ idea soto ko, meŋ be ko, i la miiroolu futata ko, Yaya Jammeh moo le ti, a ka kuwolu ke noo a faŋ ye le, ka a fo meŋ na ko supernatural power, Ala ye meŋ dii a la. Ko ɲiŋ, this was all the more, ko ɲiŋ bee keta feŋ ne le ti meŋ jamaalu kono, comme when he started, waatoo meŋ na kuu jamaalu kono, kabiriŋ a ye datiroo ke kuwo la puru muŋ na a la ɲiŋ presidential alternative treatment program wo la, comme a ka ate ka jaraloo le ke Ala la siloo la. Ka continue, hani bii waatoo la meŋ ate ye a fo ko, ate a ye kuu le soto, yaamaroo le soto ka bo naŋ Ala yaa, wala meŋ Ala le ye a dii a la wo semboo ɲiŋ puru ka jaraloo ke feŋ na, wo le mu HIV kuraŋo ɲiŋ, AIDS kuraŋo, meŋ tubaaboolu maŋ a jaralaŋo soto foloo. Aniŋ kuraŋ koteŋolu. Ka continue ko TRRC la reportoo ɲiŋ kono i la ye meŋ dii Barrow la administration la ye yitandi ko with his influence, comme ate a la kaŋo ɲiŋ, comme ɲiŋ kuwo a ye kaŋo meŋ soto jee to, wo le mu doroŋ ka moolu influence, wo le mu doroŋ diinoo la karoo la, wo le keta diina ɲaatonkoolu la on the populace, wo le mu bankoo moolu kaŋ. Ko ate Yaya Jammeh naata naa taaroo ke aniŋ kuwolu la ko meŋ be ko diinoo, puru muŋ na fanaŋ organisationolu la diinoo kafoolu la teŋ puru muŋ na doroŋ to probe and maintain puru a si naa sabantiroo ke noo puru muŋ na a la ɲiŋ fansuŋ maraloo ɲiŋ. Yaya Jammeh naata naa ke moo le ti a ye ɲiŋ idea le taa puru muŋ na doroŋ ka a faŋ soroŋ, niŋ i ye a jiibee of members of religious comme ɲiŋ a faŋ sansaŋ ɲiŋ religion ɲaatonkoolu le la aniŋ organisation la such as meŋ be ko Supreme Islamic Council, wo ye a tinna ko a naata naa a faŋ forcer ka a je ko an image of righteous, comme ate mu moo le ti, comme a faŋ forcer kuwolu kaŋ meŋ be ko a ka yitandiro ke ko ate mu moo le ti tooɲaa moo le mu a ti, aniŋ fanaŋ God ordained leader, comme Ala le ate ke mansa ti, Ala le a ke ɲaatonkoo ti. Naata naa wo diki wo le kaŋ. I ko ɲiŋ naata naa ke kuu le ti meŋ majority jamaa meŋ be ko diinoo, musilimiyaa diinoo karoo meŋ ka a fo i ye sunnalu teŋ, wo Sunni, comme wo population wo jamaa teŋ meŋ i be laariŋ ko, niŋ i ye a jiibee Ala le ka ɲaatonkoo tomboŋ, that wo moolu, comme should keep, wolu ɲanta ka meŋ muta doroŋ, wo le ɲiŋ ti doroŋ. Wo moo ɲiŋ ɲanta ka a tu semboo ɲiŋ to fo niŋ Ala ye a bondi jee waatoo meŋ na comme wo ɲaatonkoo, comme kabiriŋ a ye ɲiŋ kuwolu bee ke, diina dunkewo moolu kafoolu teŋ, i naata naa, i ka meŋ yitandi jamaa la wo le wo ti. Ka continue, i ye meŋ fo ko, i be laariŋ meŋ na wo le ɲiŋ ti ko that former president Yaya Jammeh naata naa ke moo le ti, ate feŋ ne be a bulu meŋ be ko supernatural power, wo le mu Ala le semboo dii a la ate ka kuu ke noo moo kote buka meŋ ke noo, ka a fo meŋ na ko ɲiŋ Ala la sooroo, comme moo meŋ ka yelema a ka kuu ke noo meŋ moo buka ke noo. Ko not only limited, a maŋ daŋ hani moo kunna kiliŋolu la de, a ko bari niŋ i ye a jiibee hani ɲiŋ diina ɲaatonka baalu bee laata wo kuwo la mennu be ko alimaamoolu teŋ. A ko example o comme ŋa be yitandiroo ke la feŋ na comme meŋ of the grip of Jammeh, comme Yaya Jammeh, comme ŋa naata naa ɲiŋ feŋo ɲapinkannoo ɲaameŋ meŋ be ko on the Islamic religious, comme meŋ naata naa ke na diina dunkewolu ɲaatonkoo, sorry. Puru ka mutaroo ke feŋ na meŋ be ko, moolu ye mutaroo ke feŋ na meŋ keta video ti waatoo la, daameŋ ka a je ko Yaya Jammeh a ka jiyo boŋ, niŋ a be finti kaŋ naŋ a la buŋo kono stepo ɲiŋ kaŋ, State House la step, bundaa baa ɲiŋ to, ko alimaamoolu aniŋ doo koteŋolu moolu teŋ, meŋ ka presidentoo dulaa to, i be ɲoo saba kaŋ puru muŋ na doroŋ, a la wo jiyo meŋ a ka a fayi kaŋ, m bee le ŋa wo je videolu to, ko puru i si a soto noo ɲaameŋ ko i ye a muta comme wo meŋ jiyo le ti jiyo meŋ bota Ala yaa, i si a fo doroŋ spiritual water, comme jii le mu, Wo niŋ Ala la kuwolu le ka taa, niŋ i ye a jiibee, wo kii le meŋ niŋ i ye a maa doroŋ ite la kuwo bee sooneeyaata duniyaa kono le aniŋ laakira. So jiyo ɲiŋ, itolu ye wo belief ne soto, wo le ye a tinna alimaamoolu niŋ moo koteŋolu niŋ soojaroolu bee le ka a je State House la stepo, niŋ a be jii kaŋ naŋ, niŋ a ye bundaa yele, niŋ a ye fayi naŋ, a kubu, a ye fayi i kaŋ doroŋ, i si i bori, i ka ɲoo saba fo jiyo ɲiŋ, i si a maa i ɲaadaa la ɲaameŋ. Ko ɲiŋ bee keta kuu le ti meŋ i naata naa Yaya Jammeh maakoyi wo le la, wo le ye a tinna a meeta semboo ɲiŋ to, ɲiŋ diina duncewolu mennu be wo maaɲaa la, i bente de, mennu ka taa jee to, moo si kumoo koyindi. Ko ripootoo ɲiŋ, komeŋ kibaaroo ɲiŋ meŋ i ye a fo teŋ ka tenteŋ komeŋ State House that wo waatoo le over 20 years, sanji 22 wo dinkiraa ɲiŋ to, daameŋ a la mansayaa ɲiŋ, komeŋ ɲiŋ president kotoo ɲiŋ Yaya AJJ Jammeh, komeŋ a ye tiɲaaroo ke kuwolu la de meŋ be ko na diinoo aniŋ fanaŋ cultural institution, komeŋ na aada kuwolu la teŋ that post meŋ naata naa ke kuu ti, slightest, komeŋ domandiŋ niŋ potential to challenge puru a si naa ke ka law, niŋ i ye a jiibee kuwolu la meŋ be keeriŋ narrative la, komeŋ meŋ be keeriŋ, aniŋ fanaŋ co-opt, komeŋ ka naa ka miira soto koteke those that fed meŋ tarata wo dinkiraa to into his narrative, komeŋ kuwolu meŋ tarata a la ɲiŋ kuwo kono, which meŋ naata naa ke kuu ti, a ye ɲaatotaa soto a ye puru a fansansaŋ ɲaameŋ aniŋ ka bambandiroo ke a la maraloo ɲiŋ na, komeŋ ɲiŋ tiɲaaroo meŋ a ke na diinoo ɲiŋ to aniŋ na aada kuwolu la teŋ, aada dinkiraa wo na aadoolu mennu ŋa i tara. Ka continue hani bii, kibaaroo ɲiŋ kono meŋ bota submit ɲiŋ to ko, i ye a yitandi ko that Supreme Islamic Council was gradually, waati wo waati, altered and deviate, waati wo waati itolu ka i la, naata naa ke feŋ ne ti ka i la dookuwo bula le i ɲanta ka meŋ ke, aniŋ fanaŋ meŋ ɲanta ke la i la dookuwo ti, i la dookuwo be looriŋ meŋ kaŋ, which led to, i naata naa ke kuu le ti meŋ ka formation o ke feŋ na ka dadaaroo ke, aniŋ was used by komeŋ Yaya Jammeh naata naa itolu taa le, ka taa ka a ke ko komeŋ military junta, komeŋ and the military junta as a potential, a la military junta wo niŋ ka naa ke feŋ ti meŋ a semboo warata baake jooraŋo, a ye wo le taa a ye ɲinnu ke jooraŋo ti that could help him, meŋ si naa maakoyi a si a la maraloo ɲiŋ meendi noo ɲaameŋ, his person, ate faŋo ɲiŋ as a gallant, komeŋ ka champion, ate mu moo le ti meŋ maŋ ɲoŋ soto, niŋ i naata a jiibee na diinoo kono, wo bee religion o ɲiŋ ka taa puru wo si maakoyiroo ke ate la a si tara noo semboo to ɲaameŋ ka meŋ semboo meŋ a ɲapiŋ kaŋ. Ka continue from the onset kabiriŋ kuwo foloo la on his quest komeŋ a la kuwolu kono, niŋ i naata a jiibee to hold on to power puru ka tara semboo ɲiŋ to. Jammeh exchange the military uniform, a naata naa soojari uniform o faliŋ ne waatoo meŋ na a bota soojariyaa to a ka naa kuwolu ke meŋ be ko for the big white kaftan, flowing gown generally, komeŋ a naata naa ke feŋ ne ti meŋ ko feŋ koyoo teŋ, meŋ si a fo doroŋ maybe musuwaari koyoo teŋ generally worn, komeŋ wo naata naa sotondiroo ke kuu la by spiritual, komeŋ moolu ka kuu miira a ye, komeŋ ate ka kuu le ke moo buka meŋ ke noo, aniŋ fanaŋ diinoo la karoo la, komeŋ niŋ i naata ɲaatonkoolu la minnu be now West Africa maafaŋo la i ka a fo meŋ na sub-region o ɲiŋ. Ko niŋ i ye a jiibee choice wala moolu la taaroolu la kuwo la, wo moolu lafita meŋ na kuwolu to ko of white presence, komeŋ ate a ka finti ɲaameŋ moolu kaŋ, hadamadiŋolu meŋ be ko feŋ koyoo teŋ, ko as a symbol notion, komeŋ bee ŋa a loŋ wo mu feŋ ne ti misilimeyaa feŋo kono ko is purity, feŋ wo feŋ naata koyoo la wo mu feŋ ne ti meŋ seneyaata, so wo le ye a tinna a naata naa wo taa ko ka a la symbol o ti, and godness, komeŋ moo le mu ate be Ala la kuwo dammaa ɲiŋ ne to, which resonate, komeŋ si naa ke kuwolu ti ko with the deeply puru i si naa je ko meŋ si naa duŋ diinoo kuwo la karoo la, aniŋ fanaŋ spiritual, komeŋ moo meŋ a ka kuu ke noo a faŋ ye, komeŋ Gambia diŋolu ɲaa la i ye meŋ je ate la kuwo ɲiŋ to, komeŋ ka meŋ je niŋ i ye a je waati waati wo alihaaloo ɲaama. To advance ka tenteŋ, komeŋ kuwolu, niŋ i naata image wala ɲiŋ jeeroo la, komeŋ nataaloo la, wo si a je ko a ka finti ɲaameŋ, wala image ɲiŋ of spiritual, komeŋ feŋ ne mu ate diina duŋ kewo le maa ti, ate mu moo le ti meŋ waati waati a ka meŋ fo, wo a ka meŋ ke, wo mu kuu le ti meŋ wo tankoo be wo to le, wo guide man, ate mu wo le ti moolu tankandirilaa lem. Entandi, Jammeh ye datiroo ke kuwolu la waatoo meŋ na ka Alkuraanoo taa ka a cafu waati wo waati buludoo kono, aniŋ fanaŋ ɲiŋ fanjaŋo ka tara a bulu, i ka a fo meŋ na sword, aniŋ fanaŋ, aniŋ in the other hand, komeŋ a la bulu dooɲiŋ, dooɲiŋ Kuraanoo ka tara wo to, dooɲiŋ faŋo ka tara wo to, mbeleŋo wo jee, aniŋ tasabao fanaŋ be jee. Jammeh then push, komeŋ a naata naa ɲorondoo ke feŋ na meŋ be ko moolu puru la lafoo la, ka naa je ko ate puru muŋ na doroŋ haya ka wara. Niŋ i ye a jiibee Bai announcing kankulaaroo la kuu la meŋ naata naa bo ate la maafaŋo la ko ate a ka jaaraloo ke noo feŋ na i ka a fo meŋ na Pelitora, aniŋ fanaŋ aliment, wo bee mu kuraŋo le ti meŋ be wolu kono fanaŋ, niŋ i naata asthma la, infertility, komeŋ ɲiŋ futuwo la karoo la bambambaliyaa, diabetes, kuraŋo meŋ sukuru kuraŋo, aniŋ hypertension, wo le mu ɲiŋ yele sele kuraŋo teŋ, aniŋ HIV kuraŋo meŋ a ye duniyaa batandi, hani bii bori maŋ soto a la kuwo la. So, ɲiŋ ne keta kumakaŋo ti TRRC ye meŋ bondi Yaya Jammeh la kuwo ɲiŋ to, meŋ ye a meendi semboo to ɲiŋ sanji 22 bee la. Yoo, n baadiŋolu, n bi naa ɲaato domandiŋ, ali kana taa dulaa to. Welcome back. Still with Standard newspaper, or Point newspaper rather. This is the last story we are going to attack to the others. The headline, Darboe says was not invited to Barrow's inauguration. This one by Ali Jawo, Point reporter, Riba Hajjalo Air Radio Sierra Leone. The leader and Secretary General of the United Democratic Party, UDP, lawyer ANM Darboe, on Tuesday at his residence in Bakau, revealed that he was not invited by authorities during the inauguration of President Adama Barrow. I was not invited, and up to 11:30 of the eve of the inauguration, I was in my sitting room watching television. I came out before I went to bed to ask my guards whether there was anybody who brought any invitation or any letter. They told me no, Honorable Darboe said. And in the morning by 9 a.m. or 9 o'clock, I went down and asked if any letter has been brought for me. I was told no. So I was not invited, maybe because I was regarded as a contestant or that I was the one who opposed President Adama. Maybe that is why they don't invite me. However, veteran politician noted that as a former vice president of the country, he thought he should have been invited in the view of the capacity he previously held. As a former vice president, forget about the fact that I contested election with President Adama Barrow. Forget about that. I would have thought that as a former vice president, I would be invited in that capacity. But again, that was not done, he clarified. So I did not attend because I was not treated as a former vice president and I was not treated as a contestant. Maybe if I have congratulated President Adama Barrow, I would have been invited. The leader added that even during former President Jammeh reign, he had always been attending matters linked to the state official functions, saying it was only party functions such as the 2022 July celebrations that he had refused to attend during the time. Stay tuned, don't go. We'll be back momentarily after a short jingle. Saama m baadiŋolu, komi ɲiŋ ne be ke la kibaari labaŋo ti meŋ lafaa la ɲiŋ kibaari doolu kaŋ. Because ŋa a jamfa baata, moolu ka boarding ne puru ka a lamoyi aniŋ puru ka a watch. So, ɲiŋ doo fanaŋ bota Point le. Daabo ye a fo ko a ko ma a buuɲaa Barrow la jombo luŋo to, joodari luŋo ɲiŋ to i ka meŋ na inauguration, meŋ ye n safi Ali Jawo, Point la kibaari taalaa. So, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na, meŋ mu ɲaatonkoo ti aniŋ Secretary General United Democratic Party, Lawyer ANM Darboe, talaata luŋo la, a ye a la dinkiraa ɲiŋ to Bakau, a ye ɲiŋ kumakaŋo bondi jee ko ate i maŋ a buuɲaa, komeŋ ɲiŋ ɲaatonkoolu meŋ be na State House, komeŋ inauguration la meŋ be ko President Adama Barrow la inauguration meŋ ye a ke stadium ɲiŋ to. A ko ate i maŋ a invite, a naata le kabiriŋ fo a be a la suwo kono fo 11:30 suutoo daameŋ, janniŋ komeŋ saamoo be ke la ɲiŋ tolooroo ɲiŋ ti. A ko ate a be siiriŋ a la ruumoo ɲiŋ kono, a be televisionoo jiibee kaŋ. A naata naa, ka naa to came out ka finti naŋ puru ka taa, a finta banta janniŋ a be taa laa la, komeŋ ka ɲininkaaroo ke minnu be kantaroo laa la bundaa to fo moo si naa leetaroo samba a ye naŋ, meŋ be ko ɲiŋ buuɲaa leetaroo meŋ puru a si maabee ɲiŋ dinkiraa to. A ko bari i ye meŋ fo a ye ko a ye hani, Daabo ye meŋ dantee, komeŋ bari a be i laariŋ ko i be leetaroo samba la a ye, janniŋ a be taa laa la fo a ye a confirm foloo. A ko in the morning, somandaa fanaŋ teleŋ 9, komeŋ a taata, a jiita, ka a je ko ka ɲininkaaroo ke fo leetaroo naata, wo moo si leetaroo samba naŋ a ye. Ko ate i ye meŋ fo a ye doroŋ hani. Ko then wo le ɲiŋ ti ko i maŋ ate invite kaatu ko niŋ i ye a jiibee, maybe ko be dendiŋ muŋ ne la doroŋ, komeŋ a loota Adama Barrow meŋ fee puru presidentyaa ɲinoo. Aniŋ fanaŋ that I was the one meŋ keta moo ti meŋ ka a oppose ate Adama Barrow. Maybe that is why ko wo si ke noo kuu ti meŋ wo le ye a tinna i maŋ a invite. Ka continue hani saayiŋ ko i ko ɲiŋ veteran, however, ɲiŋ veteran politician o ɲiŋ meŋ a yitandiro ke ko that as a former vice president, komeŋ a la ke former vice president ti Gambia bankoo kaŋ, Gambia bankoo kaŋ ko the thought, moo le miiroo la karoo le should have been, ate meŋ miira ko ɲanta ka a taa ka a invite ɲiŋ kuwo la, ate la jeeroo ɲiŋ to komeŋ niŋ i naata a ye palaasoo meŋ mara nuŋ. Naata naa tenteŋ ɲiŋ former vice president ɲiŋ ko a ko ŋa ɲina komeŋ to kuwolu la faŋo meŋ be ko, ka loo President Adama Barrow fee, komeŋ ate ye meŋ fo, a ko ŋa ɲina fanaŋ niŋ i ye a jiibee wo kuwolu la, ko bari komeŋ ate la miiroo to komeŋ a je ko a la ke vice president kotoo ti, ate a ɲanta buuɲaa soto la puru ka maabee ɲiŋ dinkiraa to komeŋ a ye palaasoo meŋ mara sembe waromba la. A ko, but again, koteke, niŋ i ye a jiibee was not done. A ko kuwolu maŋ ke wo ɲaama a ye meŋ seneyandi moolu la. A ko kamala so he did not attend, wo le ye a tinna a maŋ taa ka maabee jee to. A ko I was not treated as a former vice president. A ko ɲiŋ i maŋ ate muta komeŋ ate mu vice president kotoo ɲiŋ ti, and I was not treated komeŋ as contestant, komeŋ i maŋ naa treat fanaŋ komeŋ moo le mu a loota presidentyaa ɲinoo la. A ko maybe a si ke noo if I have congratulated, komeŋ niŋ a si ke noo naata ko Adama Barrow a tentu wala kaɲawo ɲiŋ ka a jayi wo kaŋ, a ko maybe i si naa naa puru i si ɲiŋ buuɲaa futandi a ma. Ko niŋ i ye a jiibee the leader ɲaatonkoo ɲiŋ a ye lafaaroo ke meŋ na ko even during waatoo la, ɲiŋ former president kotoo meŋ bota jee teŋ, meŋ be ko Yahya Jammeh la maraloo ɲiŋ kono, he had always, waati wo waati a ka maabee kuwolu to le meŋ niŋ i ɲaata bankoo la kuwo la, komeŋ as a official function. A ye meŋ fo a ko it was only kuu kiliŋ doroŋ a buka maabee meŋ to, wo le mu i la July 22nd julaaroo meŋ celebration meŋ i ka a ke, a ko a buka soŋ ka taa wo to ka wo maabee wo waatoo ɲiŋ na. So, ala baraka, n na ali baadiŋ Alhaji Adama le mu, AIR Radio Spain bankoo kaŋ, Sali Saata kono, m be daŋ na jaŋ wo ɲaato.